Paras mari kita salut. Asata para de rohata, asata poduk rohata, asamartang yang nahohom hita di bagasan rohata bi. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbaikan langit dohot tanoon. Nah pinar baga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana, haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala pardenggan basa rodi saleleng nileleng na doa sini roham molate marohanami tuho ala diramoti ho hami siana salaun sahat rodi sadarion hupuji hami maho ala nang sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami molate mahudok hami tuho ala di bagasan dame dot hasonangan di leon hatana badia saya asi maroham urupi hami mangulahon na di dokmu asa hot rohanami jala terparangeon hami parangena badia saya ajari jala pe baru marohanami asalam ias hami rodi hasusudan ni bohal nami mar hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di baru
katini patik di hita di bagasan manogoton imasian Roma 12 ayat 2 songonon mahatana. Nah wapoi hamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamu ma daging muna bahen pelean na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton na ni maroha cala unang gabe sarobang hamu dohot pertibion alai gabe ibaruma hamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manibangi lomoni rohani debata imana uli nani halason na dohot nasun dengan songoni masaha narak mangidugo mahita ale Tuhan debata sai pargogo mahami maulahon na hobar tu patikmi amen. Potima dosata ale debata amanami na sohatu dosan para sirohami dahami na dangolon narodohami tujulo manopoti dosanami na godangi di bagasan hajahatan dohami tubu jaladong haporsiaon di bagasan rohanami hian salu dohami manibil sian akadalanmu masa godang do pangalasion nami di batikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asini roham sai unang paingot-ingot akadosam ni haposon nami dohot pangalasion nami sai ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosata molo tu ngadong manang ise mardosa adong do pangodiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai jala ibana do pardengganan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata dohok do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapon ma di debatana di gijang amin. Epistel di minggu tadi bagasan manuguton imasian sada Korintus 3 mamuk kamaisian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu tajahama mergati soring
hobar tu asini rohani debata nani lehon nai tu ahu hupauli ojahani songon binahani pad bagas na bisuk na asing do muse pajongjong bagasi alai ganup na mamatahon manang beha pangulaon nasida Aidang tarapuli yojahan nasing dukoni naum ojaki ima Yesus Kristus. Asam molo di pauli di atas ojani imana sere perak batu na arga hau lam manang durame. Gabe patar do na niulani ganuk ari sogoti do paulo konmasa. Ai patal karoni api mai asa api do mangujuni manang beha ulaon ni ganuk. Molohot ulaon na pinaulinai jalalaon na do rupa. Molosot sohana niulanai luangan maibana malua donian aggo ibana alai songon nanienet sian api nama. Rapi tede sapu dang di boto hamu joron di debatamuna jalatod dini debata maringanan di bagasan hamu ayat 10 agohoni debata do namang monjoroni debata aina badia do joroni debata imahamu songoni masahna martua mana tu mangihon hatani debata jalan apsa amin. Tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon idong atas sah porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogona so hatu dosan nato mapalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria na kabegabia seton di perbadia andoran sohaubuhan ido tuhata na tuman na bernit di banguman ni silatus na may tatarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bano turudung di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundur tu siamun di bata Jehoba amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana pa mamlakso gotu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatapan ni halak Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namando mula mangulu sogot di daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah amin. Tapi gema tikting na masa. Shalom. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon. Guarni minggu ta sadarion Ima minggu 20 sada dung Trinitatis doho topik haimbaruon ni partondion 2 pakobasion ni pandita resort sadarion minggu sada November 2020 pandita resort HKBP Mampang Prapatan pandita Sang Hormat Banjarnahor STH MM
Marhobas di HKBP MT Haryono. Tolu Pelean Tujolo. Sadarion Minggu sada November 2020 patu paut pado Pelean Tujolo tuha porluan dana pensiun. Di hari Minggu 8 November 2020 naing patu paut pado Pelean Tujolo tuha porluan Pesta Gotilon. Opat Pesta Gotilon 2020. Ganuk tahun do sai tapatupa Pesta Gotilon. Gotilon ima mandok mauliate tu debata disiara ragam ni bagasan taunon berbeda sian tahun nasalpu alani situasi pandemi COVID na masa di bagasan di bangsotai alai dan nagabe sumurut ringgas ni rohata laho patuduhon puji-pujian na dan olok-olok mahamolyateon pasu-pasu ni debata marhite aka ulauta siganuk ari pasu-pasu nata jalo sian debata tapat sahat marhite pelean tu debata do tema haleluya pujiok kumajahoba sian nasaroha diluhutan ni aka partigor dohot dihuriai Pesalmen 110 sada ayat sada dohot subtema marparangina denggan songon bangso ni debata rap mahita manupahi di Pesta Gotilon jala taidama rumang ni kegiatan dohot partikion na di harotas acara ni adong dirita ima celengan keluarga pina botohon turuas HKBP Mampang Prapatan laho papunguhon celengan keluarga boy mata pasat hat marhite situa sektor paling lambat di hari Minggu 8 November 2020 mulai tema pinasahat turuas na mendukung Pesta Gotilon 2020. Bazar online Sadarion Minggu sada November 2020 Bazar NHKBP Remaja Dohot Sekolah Minggu. Di hari Minggu 8 November 2020 Bazar Panitia Pesta. 5. Rapat Panitia Pesta Gotilon 2020 Sadarion Minggu sada November 2020 Dung sidung parmingguan pukul sia 30 patupaon Panitia Pesta Gotilon 2020 do rapat panitia maringanan di konsistori tusude panitia Ria Mahita Lao Mandohot Pisa onom partangyan sektor di hari Selasa 3 November 2020 masuk pukul 10 sia 30 patu paundo partangyangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 830 141 3857 di sektor 2 di keluarga Situa Agustinus Simanjuntak Boru Tambunan. Pitu Patanak Kon Hatani Debata. Di hari Selasa 3 November 2020 pukul 10 marhite virtual Zoom naing patu paundo PH Inahana dengan meeting ID. Misosolon matusude Inahana Asaryaro Mandohot di PHD. Di hari Sabtu 7 November 2020 pukul 10.07 marhite virtual Zoom naing patu paundo PA Remaja dengan meeting ID 830-141-3857 Misosohon matusude remaja Asaryaro Mandohoti PHD. Di hari Sabtu 7 November 2020 pukul 10 sia 30 marhite virtual Zoom neng patupaondo PH Ama Misohon matusude Ama Asaryaro Mandohoti PHD. Walu
Parheheon Ama. Di hari Minggu 8 November 2020, Ima Pesta Parheheon Ama HKBP Mampang Prapatan. Acara Parheheon Ama di Patupa di Parmingguon pukul sia 30 WIB. Sia, Pesta Puncak Pesta Gotilon 2020. Di hari Minggu 15 November 2020, Ima perayaan Puncak Pesta Gotilon 2020. Tapatupado sahali Parmingguon masuk pukul siawip bahasa Batak. Marpelean tujolo dohita di amplop naing disediahon panitia laos diundutin ma pasahat siluasian utusan Ganup sektor 10 ulang tahun kelahiran. Para halado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuriata na marulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata di tanganna siang undo gancang ni umur jala dihabira kondo hamoraon dohot hamulyaton. Poda tolu ayat 10 onom. Akapelean hamulateon dohot na asing naso jinaha ditiktingon taidama diharotas acara na adong dihitabe songonima tikting ni huriata di bagasan na samingguon tuhatama mamasu-masu. Amin. Maret dihita huhu papungopelean sada asa dabi.
debatan na sumurung siyan saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Pinuji matuhatta ala toktong dope hita mangihuton protokol kesehatan ima alani pertumbuhan spiritualitas iman na adong di hita ganup boy dope hita beribadah di bagas joro ni debata di bagasan las ni roha. Uhud salam sehat ma di ruas ni huria na beribadah di ganup bagas tabe marhite virtual. Hatani debata naga beturpuk jamita di minggu 20 sada dung Trinitatis. Topet mai di tanggal 1 November 2020 di Bagasa Tikion. Imana tersurat di 2 Raja-Raja bidu 20 tolu. Mamukasian ayat sada sahatro di ayat 10 opat. Mamukasian ayat sada sahatro di ayat 10 opat. Alaga jang do turpukon. Naing manian tapayutihut di bagasan las niroha. Pujaha madihita saluhutna. Dungi disuruh rajaima suruanna asa paluhutot tujolona saluhut situa sian Juda dohot Jerusalem. Dungi nakok marajai tujoro ni Jahuba rap dohot sude bawa sian Juda dohot sude pangisini Jerusalem rodia kamalim dohot panurirang dohot sadok situan na torobi tole akan na met rodi na magudang laos didokon majaha tu pinggol na sida saluhut hata ni buku perjanjian na jupangi di bagasan joro ni Jahuba. Dungi jongjong marajai tulabung tiangi laho mabahen perpadanan diadopan ni Jahuba. Ikon naeng mangihuton tu Jahuba dohot mangaraduti akatonana dohot panidangyonna dohot aturanna sian nasaruha dohot sian nasa ate-atena lao pahoton hatani padanon akan tersurat di bagasan bukon jadi sandok bangsoi mangudukon padani. Dungi didokon rajaima situani malim milkang dohot akka malim paidua dohot akka si jagapitu asa parwaronna sian joro ni Jahuba sude ula-ula akan napinauli di bal dohot di sabuan asera dohot di sadok parangan di langit laos ditutung ibana ma luhut nai di balian ni Jerusalem dia kaladang martopihos sungai Kidron jala sirabun nai idok kodo di buanon tu Betel. Dungi di paijur rajaima halak malim-malim akan napida bangkit ni akka raja sian Juda asa manutung daupan nasida di atas tabak akan di bagasan hutani Juda dohot humaliang Jerusalem. Tolehut akka jolma na manutung daupa di bal di mata niari di bulan dohot di sude bitang ima sadok parangan di langit. Idokon rajai huhut parwaron gana-ganan asera sian joro ni Jahuba tu belian ni Jerusalem. Turura ni sungai Kidron los ditutung doi di rura ni Kidron jala digupui gabe sirabun jala sirabun nai disabur hondo tu tanoman ni halak situan na toropi. Aku ni di lohai do akka bagas ni bawa akka namar hajol mahon bawa akka namar donokon joro ni Jahuba ingana ni parupuan akka namar tunun abit udung-udung di sabon asera. Dungi idokon maro sude malim sian akka hutani Juda jala di ramuni akka tabak panutungan ni akka malim di daupa ola ni Geba saat ro di Berseba jala di lohaido akka tabak di partukoan tole tabak di haroroan tubal ni si Joshua
iddu ni hutai na dihabirang ni ganuk jolma na masuk tu bahal ni hutai alai anggo akamalim ni tabak dang jadi mamele di atas ni langgatan ni Jahuba na di Jerusalem asal mangan sagu-sagu na so ni asoman na sida di tonga-tonga ni akka haha anggina diramuni ibana hutopet na dirura ni akka anak ni si Himnon asa unang tarbahen manangise be pawuluson anak na manang buruna sian api lau mamele tumuluk di paholang do huhut hoida akka naniapus ni akka raja sian Juda pasahaton tumata niari sian labung pitu lau bongo tujoro ni Jahoba tukan biluk panganan ni netan melek ni halak parhalado na maringanan di akka alaman alayang gahureta ni mata niari ditutung dui di bagasan api di lohai rajai huhut langgatan akan na di atas tarup ni bilut pergijang ni si Ahas akan na pinauli ni akka raja sian Juda tole langgatan akan na pinauli ni si Manase di na dua alaman di joro ni Jahuba danga dong tinggal di sinang gosada jala sirabunai di sirsir hodo tu sungai Kidron tole tabak akad na diadopan ni Jerusalem tukan siamun ni dolok hamaguan akan na pinauli ni si Salomo raja sian Israel di Sobaon Astarot bias-bias ni halak Sidon dohot di Kamos bias-bias ni halak Moab dohot di Milkon bias-bias ni halak Amon luhut nai diramuni raja Ido di Penggolhon huhut akka tiang panoban-nobaon jala ditaba akka sobaon asera jala digohi hajongjongan nai dohot holi-holi ni halak na mate Ido anggo sahatna uriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus ganup hita jolma na marpakirimon di bagasan Kristus pasti do menginginkan perubahan yang lebih baik ganup hita jolma na marpakirimon di bagasan Kristus Yesus pasti do makirim hita adong reformasi adong hamubaon adong perubahan di bagasan ganup hita jolma tentu sahalin lau mangulahon jalan lau mabain perubahan ini untuk melakukan perubahan perlu do jala dibutuhkan sebuah keberanian neng muba nama au ale dong dang adong habaranio di bagasan rohana tidak akan pernah berubah muba nama au alai alana swadong di bagasan rohana keinginan dan niat untuk berubah itu tidak akan pernah terjadi untuk melakukan perubahan diperlukan keberanian karena hal itu harus dimulai dari sian bagas rohat tabe ikon mulai tadoi sian bagasan rohat tasadiri ketika kita ingin berubah kita harus mulai dari diri kita sendiri nengga bisa maak sada aman nadinggan mau salelengon songonon nama ulaku muba nama uday nang dah alai dangadong hamu baoni sian bagas rohana mulai sonari muba na mau gabe sori pada na burju mau songon nari dok dipodai alai sian bagas rohana tong do mangulon-ulon na binahen na mulai sadarion bapa oma dang gabe pertuktuhab beau anak mon di tonga-tonga ni keluarga salelengo pailo mudo upaila amin upaila do hamu alai mulai di bagasan tikyon muba nama au ganup Desember atau kinai nama Desember di tanggal 31 Desember pasti do taulahon kebaktian pukul 00 di setiap keluarga jala tahati dakon do disi oma bapa suami dan istri dan suami anak kepada orang tuanya
demikian juga orang tua kepada anaknya dengan mengatakan, untuk ke depan saya berubah menjadi lebih baik lagi daripada tahun ini. Mungkin tahun ini saya membuat kecewa bapak dan mama, mungkin tahun ini saya membuat kecewa suami dan istri, tetapi tahun depan saya akan berubah. Omong kosong ketika dikatakan saya ingin berubah tapi mengharapkan orang lain untuk melakukannya. Suatu hal yang mustahil. Jangan pernah bermimpi ketika menginginkan suatu perubahan dapat terjadi ketika kita hanya mengharapkan orang lain. Itu adalah suatu kebohongan yang tidak akan mungkin pernah terjadi. Buana macarana neng mubaau alai halak nasing do pau nau. Itu akan kembali seperti semula. Alai dina neng mubaau ikon mamuka dosian diriku sadiri lau berubah. Dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus hamubao na signifikado na pinatuduhon ni sada raja na posok, Raja Yosia. Ketika dia melihat adanya praktek-praktek kehidupan di tengah-tengah bangsa Israel, di tonga-tonga ni bagas joro ni debata, na niulahon ni akar raja dung Raja David jelas sebelum ibana tung mace godang do aka pelanggaran nabi nahen ni akar raja dohot aka bangsoi. Pelanggaran na songo dia do na memampuhon si Yosia ikon mereformasi ngulu jala haporseon ni bangsoi. Bahkan dia merubah kembali bagaimana peranan bait Allah itu sesungguhnya. Di ida ibana mak. Dina masuk sian pintu gerbang tabayak kom mabagas joro ison nari na di bagas joro ni si Josia. Na di ida si Josia. Sian mulai masuk ni pintu gerbang nunga adong tempat di mana kehidupan antara laki-laki dengan laki bermaringanan. Dukoni adong mainganan aka buru-buru na so hasea. Dukoni godang ma aka balbal inganan lau pamujion ni jalasi somboni nesida. Kehidupan dan pergaulan itu pun tidak sesuai dengan aturan jala hukum Taurat Musa. Di idaiban tung mace godang do perubahan na masa dung Raja David jala sebelum si Yosia, termasuk si Salomo. Taboto do songo dia do kehidupan si Salomo. Tohodo dia adalah raja yang bijaksana dengan meminta hikmat dan kebijaksanaan dari Tuhan, tetapi kehidupannya berubah ketika dia sudah meninggalkan peranannya dan tugasnya yang diberikan Tuhan kepadanya. Justru malah dia melegalkan praktek-praktek yang tidak baik di bagas joro ni debata jala imana sadiri pe dan gabe si tiruon di tonga-tonga ni bangso na niuluhon na. Alanido dung di ida si Yosia praktek-praktek keagamaan na sohobar tulomo ni rohani debata. Di usianya yang ke-8 tahun Yosia dilantik menjadi seorang raja memimpin bangsa Israel. Boydo ta gombarhon di pemikiran ta boydo ta bayakkon usia 8 tahun dobe boydo ta ida kayana kota pahoputta usia 8 tahun. Waktunya untuk masih belajar membaca dan menulis. Unggodangan dope marmiami dope. Molo dilihat sada tanggung jawab diulang di mana donian ale 50% do na boy ditanggung jawab di mana. Lobi nai tanggung jawab ni natorasna. Lobi nai bawa sedang ulomo opu enak. Bawa sedang benomo mama. Lebih banyak untuk mencari perlindungan daripada untuk melindungi. Alai marasing dodok si Yosia di usia yang ke-8 tahun dia dilantik menjadi raja, dan di usia yang ke-16 tahun dia melihat begitu liarnya praktek-praktek keagamaan yang terjadi di bait suci, dan di sekitar bait suci itu
Dia memiliki kebijakan dan mengambil keputusan untuk memanggil semua para imam-imam, memperbaiki bait suci itu dan mengembalikan seperti semula bait suci, tempat di mana beribadah. Dong dipature ibana, dipadinggan ibana, dibongkar ibana masude, di Jepang ibana masih ada buku, ima buku ni si Musa, yang dikatakan di dalam ayatnya yang kedua. Laos didokom majahatu pinggol nasida saluhut hatani buku perjanjian na Jepangi di bagasan joroni jahuba, ima buku ni si Musa. Hukum Musa. Setelah dia baca, dia memberitahukan dan mengumpulkan semua para imam marpungu majohita. Odo sasitong na yang kan si hutota dang songonon ngolu praktik ngoluan kerohanian na songonon. Ini salah. Dirajumi mana do dihaposonna pasti do dihasogod do ibana. Bata bayak pemma Roma sada isara auma usia 8 tahun. Udok koma tu hita marpungu maju hita. Songonod do ikon ubaot ta do garejaon ala ngaramun beta bain dang di bagasan haumiub be hita bersekutu marsaur rap do debata. Ala taida do dang denggabe tabain bagas joroon. Pasti do tarlu mo biya kana itu. Ai dak nak do beho ngapa jago-jago ko madok ko songoni. Nita do kan? Ai posong do beho. Ai pabalani rumah madok ko songoni. Tetapi dengan hikmat dan keyakinan dan kepercayaan yang penuh, Yosia percaya bahwa Tuhan menyertai dia. Dia memberanikan diri walaupun dia menyadari akan diolok-olok dan dibenci, akan dicaci dengan kebijakannya. Alai dang mabiar ibana. Dang mabiar ibana lau majo sude akka malim lau paubahon dan mengembalikan fungsi sesungguhnya bait Allah dan bangsa Israel itu. Allah takas do taboto puasa ipilit debata bangsoi. Kenapa Allah memilih bangsa Israel? Bukan karena hebatnya daun. Tatada do si jogo rukung do nina. Tetapi karena bangsa itu adalah bangsa yang terkecil dari antara seluruh bangsa, jala dipakai do bangsoi lau gabe perpanjangan tangan Tuhan. Sianna menet do boy tubuh belga. Begitu juga dengan pertumbuhan. Tetapi setelah besar oman naolo sipata hian tuduk mangoloi dung belga lomo-lomona. Ai ido na met do bangsoi alela na diboto na sido do na pinili debatan na sida gabe lomo-lomona. Odo na yang kembali hon si Yosia. Ingat kau bangsa pilihan Tuhan, tugasmu menyampaikan kabar sukacita dan menyampaikan apa yang menjadi dan harus dilakukan untuk setiap bangsa. Odo na diingot ikon kembali honot tado bangsoi unang begabe songon bangso naramun. Ikon gabe bedia ma bagas jori unang be gabe bagas joro naramun. Dang adong be ahomion dang be maringanat debata alai ikon pauliot tado bagas jori. Dia rubah semuanya dan dia kumpul semua patung-patung dan praktek-praktek yang liar yang dia temukan, dia hancurkan, dia bakar, dia buang itu semuanya. Odo jalan cerita nih bahasa si Yosia boy gabe pemimpin jala dipilih i reformasi ibana saluhutna bangsoi, di reformasi ibana saluhutna fungsi dan peranan bagas joro nih debata. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus mungkin sedarion bentuk-bentuk praktek-praktek ilegal kerohanian pun bisa terjadi di tengah-tengah kehidupan kita bergereja. Mungkin juga tempat-tempat kecil yang tidak sesungguhnya harus ada di bait kudus pun bisa terjadi di bagas joro ni debata. Peranan dung Seraja David pemimpin na so patuduhon pangoloyon na tu debata pun bisa terjadi di tengah-tengah gereja. Sesuka-sesukanya, semau-maunya mengambil kebijakan tanpa memperdulikan peranan dan tanggung jawabnya sebagai panggilan Tuhan. Ibai mibana mabal.
di bayan nama inganan bagas jori gaber ramun. Dan mungkin juga spiritual itu menjadi pertanyaan dalam diri kita. Bohado spiritualitas ta di tonga-tonga ni bagas joron di debata. Di bagasan hahomiot dohita marsau rap dohot debata. Bohado perubahan naiko si bayanota di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 sion. Lau marsau rap dohot debata. Tongdo ikon hulau nota mabain sogo ni rohani dongata. Praktek-praktek demikian adalah bal-bal kecil yang tinggal saat ini di tengah-tengah kehidupan gereja yang harus kita reformasi. Olo dope hitan nuaing masih pasubuan lao pajong jokon pahebakon harajau ni debata di tonga-tonga ni bagas jorota. Olo dope nuai kita masuk tu gereja dung diida sesalak dihatai diburai digosipi dung keluar sian permingguan tong dope. Apakah itu yang masih? Dan saat ini Yosia mengatakan reformasilah spiritualitasmu. Reformasilah spiritualitasku. Reformasilah spiritualitas kita masing-masing. Asa boha, asa mampu hita mengenal kembali isi dohita di hadapan di debata. Martin Luther 503 tahun yang lalu dia mereformasi kekristenan. Nah di ida ibana na soho Bartolomo ni rohani debatana di baen ni Rom Katolik. Amai surat indulgensia. Ahama surat indulgensia, surat pengampunan dosa. Di hati-hai di dok, seberapa banyak nilai yang kau bisa berikan untuk membeli kertas pengampunan dosa itu, sebesar itulah dosamu diampuni. Tahu dua teh. 1 juta tuorota makarotasi, besa juta ma nunga tarsesa be dosata. 30 juta tatuor bah lamai 80% ma tatuor tertebus dosata. Habis karotasi 100% ma. Nga ia sita sian nasa dosa. Tetapi Martin Luther mengatakan tidak. Daggabe harotasi manutuhon jolmai malua sian dosa. Alai ahama imana terkenal molotadok sola fide sola gracia sola scriptura olani do mabanjol mai malua awalan alani asini rohani debatado ubainatu jolmai malua ninna apostol Paulus. Iman dan kitab suci dan anugerah Tuhan. Dan itu sudah terbukti di saat Yesus bersama dengan 2 orang penjahat yang harus disalibkan. Dia sudah dikatakan, jikalau engkau mati, ingatlah aku. Lalu Tuhan mengatakan, saat ini juga engkau bersama-sama aku di dalam Firdaus. Malua perdosa na somelim do naikon dipasilakon. Dang tarampuni bedosa nai molo nunga dipasilakon. Jala ditanda nasida do dia mati bukan karena perbuatannya, tetapi kita mati karena perbuatan kita, karena dosa kita tidak terampuni. Aleholani do di dok debata. Sadarion rap do tau do ho di paradiso. Orang yang berdosa karena anugerah Tuhan dia diselamatkan. Mana direformasi spiritual oleh Martin Luther. Iba-iba masih 25 dalil nabuado cara nalomang yuton debata. Sola fide, sola gracia, sola scriptura. Noaing dihita amanami inanami naposo bulong nani naolongan itu hatta Yesus Kristus. Kita harus membuka mata kita, sadar bahwa praktek-praktek itu pun masih ada di dalam kehidupan kita. Marilah kita merubahnya untuk meningkatkan dalam reformasi spiritualitas kita dengan lebih baik lagi dan lebih baik lagi. Epistel mengatakan satu pondasi bangunan di dalam hidup kita, yaitu Tuhan. Jaladang nasodong
keberanian ni si Yosia ala yola sada do keberanian ibana ala dirajumi ibana do pasti do donganan debatado pasti do diurupi debatado. Reformasi adalah tindakan mengembalikan segalanya pada yang sebenarnya, bukan meneruskan apa yang sudah terjadi. Mari kita merubah hidup ini. Dan saat ini di tengah-tengah pandemi Covid, semula hitam madok bohana ma akalansia, bohana ma akasikola minggu, dang belau hami tu bagas joro ni debata, bohana ma ikon stay at home nama namar mingguon. Kita merubah, kita pakai multimedia untuk bisa melayani jemaat yang ada di rumah dan yang datang ke baitnya yang kudus. Kita harus merubah segalanya dengan mengikuti protokol kesehatan, memakai masker, melakukan dan menjaga jarak, serta memakai hidup pola sehat. Ahabina soboi taulan nuain. Holland seda, jangan menciptakan kerumunan, menjaga jarak. Ahmad dibenain huria taringot tu sih. Asa unang adong puar pungu-pungu menjaga jarak dibayan huria mak kebaktian marhite multimedia. Dang adong bena soboi tapatupa. Salelengon memang perbedaannya. Kita PA di gereja, tetapi sekarang kita sudah bisa marsaur rap.hata hatan di debata marhite virtual Zoom. Perubahan itu harus bisa kita terima. Perubahan itu harus hidup di dalam diri kita, mereformasi spiritualitas kita. Dang begabe, aina bohana mahuriaon, dangi be. Aina bohana mahitaon. Aina bohana mah dang betubuh haporsyaku dukon Covid-10 sion. Tinggalkan itu dan rubahlah. Karena mari kita harus membiasakan yang benar dan bukan membenarkan kebiasaan. Milikilah keberanian seperti Yosia dan Martin Luther. Atong ahadon yang pinasahat ni debata marhiti tulpukon. Yang pertama adalah penyelewangan itu pasti masih ada di dalam kehidupan kita. Di tengah-tengah bait Allah. Contoh kecil mungkin yang selama ini setelah di gereja kita masih mau mengobrol, hilangkanlah. Masih mau menceritakan dan memburukkan orang lain, hilangkanlah. Mencoba untuk menjatuhkan orang lain, hilangkanlah. Memiliki ambisi keinginan untuk menjadi yang terbaik, hilangkanlah. Tetapi marilah kita memakai gereja bait Allah. Aku datang untuk melayani Tuhan dan untuk menumbuhkan iman percayaku selama aku hidup. Napa dua hon naing didok perubahan spiritualitas reformasi yang harus kita lakukan benar-benarlah disertai dengan kekuatan yang datangnya dari Tuhan. Bagaimana caranya? Jadikanlah Tuhan sebagai pondasi bangunan imanmu yang kuat dan yang teguh, seperti yang dikatakan oleh epistel kita, karena tubuhmu adalah bait kudusmu. Dan yang ketiga, Tuhan hanya mengatakan, marilah kita jadi Yosia dan Martin Luther yang kecil, yang penuh keberanian di dalam Tuhan untuk menjalani perubahan yang lebih baik lagi, untuk kemajuan pahebakon harajaon ni debata, di tonga-tonga ni luata, di tonga-tonga ni keluargata, humaliatta, ulaotta, pakobasyota, nangpe di tengah pandemik. Kudang do, sebagian kita bersungut-sungut alani pandemikon. Alai maralus domolo hita marungut-ungut. Tidak. Justru semakin kita pusing dan semakin kita kecewa. Alai kon tadalat tomma. Nuaing ngai ko mangulu nama hita di tonga-tonga ni pandemik. Alai ima nai dipabuat tu pemerintah tu hita. Jagalah dan lakukanlah 3M. Jagalah kesehatan dan jagalah jarak, pakailah masker, jangan pernah kita sepele dengan situasi kita. Terlalu mobi minggu 2 minggu nengro patu paut tama pesta gotilon. Pasti songonani dok cukup berbeda
dengan tahun nasalku. Sumurut dolas ni rohat tadi si tergantung. Alaniaha sa sitong na pesta gutilon ima dang na madok ikon parpunguan alay bohado hitam madok mau lihat itu debata di sudena pinasahat ni debata naung tajalo salelik kita di hasianganon. Ola nido bohado hitam makka mau lihat hon na pinasahat ni debata lasido naikon si bahenota molo tumpe di bahen jala ditetapkan protokol kesehatan unang beadong na marungut-ungut ay songonodo kemampuan kapasitas naikon si hulanota berarti dibatasi, bukan berarti ketika dibatasi dang boy hitam mangyutoni virtual live streaming pun disajikan dan dimunculkan untuk itu. Humurang dolas ni rohata sautik ala berbeda do di jebu do di gereja molo di jebu lah manoton molo di gereja mangulahon olani do bedana alai tetap do ikon mampu hitam madok moliate debatado na mangalion las ni roha hosa hanguluani tahamolete mai marhite pesta gutilon naung tapatupa di 2 minggu na nengro. Tapa saat mas sudah itu debata, mari kita berubah untuk iman dan pertumbuhan iman kita yang menjadi lebih baik lagi karena Tuhan akan ada dan bersuka cita untuk kita. Amin. Mau lihat rohan nami di Wali Jehovah. Hatam nabe de marsaringar di tonga-tonga di perminggon nami di bagasan tikyon di paingot todo hameli Tuhan na ikomuba nama aporsion spiritualitas nami iko reformasyon nami may saluhutna. Rajumi hami do Tuhan ragam do iko nasipowon nami. Alepos do rohan nami to dim to diperbedi do iko parguguyok kami. Ragam do akka kekuatan ragam do akka pabahenan najat na ulo sipata manggugah aporsion nami. Alepos do rohan nami Tuhan di paingot todo hami marhite hatam nebede di aposoni si Yosia mampu ibana mengambil kebijakan keputusan lau paubahon naso dinggani gabe dinggan paturehon naso dinggani gabe dinggan ido si holni rohan nami Tuhan alai dang mungkin hami boy padinggaton nasing molo so diri nami upadinggak kami alania ajari mahami asa saluhut nahu baik kami gabe tiruon teladan songon nani dokme si turuo do nahu baik Tuhamu las ima li Tuhan pargogoy mahami nang hami na pungudison songon sada ama pasu-pasu mahami salut na niulan di tangan nami di usaha nami parkerejuan nami di lapangan nang di perkantoran tuho mahu pasat kami Tuhan asa saluhut nai gabe habaran ni pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga nami mangalon hai paso di tonga-tonga ni keluarga nami tarlumobi tua dopan nang hami songon ina Tuhan di tonga-tonga ni ulpakobasyon nami di parkarejuan nami di usaha nami nang di jabu nami ganup mersedesada oh mali Tuhan mangalon hai pason saluhutna asa toktong di bagasan hai pason na syako boy hami tubu jala lam hebang haprosyon nami di tonga-tonga ni ngolut nang keluarga nami nang hami songon anak ajari hami Tuhan asa toktong hami marpanguluyon di hatani natoras nami tarlumobi di hatam nabadiay Tuhan asa toktong hami marparbui jalalam tubuh haprosyon nami mereformasi spiritualitas nami gabe tunadingkanna toktong Tuhan upasat kami matang yang nami olah tu tanganmu diakka dongan nami natongon ruas ni huriam na di bagasan parsahiton tod di nang pamatang tuho mau pasat kami Tuhan asa ho mali Tuhan na toktong na mga leon hamalumon tarlumobi di ina nami nuaing nyonya tubing buru tasoit opung alegra buru nuaing na dirawat di rumah sakit Pertamina o mali Tuhan na toktong mga leon hamalumon di hatuon na sida marhiti ubat ng medis na tinongos mo to pamatang nasida saboy ti bumulak nasida marsarap do keluarga mamuji guar mun na badiay nang ruas ni huriam na berulang tahun di bagasan sa mingguon gajang ni umur las ni rohan na pinasahat mo toktong ngajari mana sida siya na minit satu na magodang di natoras ng
di aman nang di ina. Oh male Tuhan na masu-masu asa tong boy marlas ni rohan na sida di umur na gajang na pinasahatmu. Tong Tuhan martangyak kami disalut aka program ni Huriam. Di tonga-tonga ni pertangyangan na yang pinatupan ni Huriam secara virtual, PHD na yang pinatupan ni Huriam secara virtual, dohot pesta gutilon na yang si patupan ni Huriam di 2 minggu na yang ro. Oh mulai Tuhan makubasi ruas ni Huriam payon na sida paborhaton na sida marhitilas ni rohan na sida memuji pasangapon guarmu na badiay marhiti pilihan na ucus tuadopan. Aliyaman namin na marhabangsa di Wonogijang. Tuho mahupasat kami. Bangsa do negara namin na ditonga-tonga ni pandemi COVID-19 siyaon nang bagas jorom na badiaon. Asa toktong boy hami. Rotu adopanmu di bagasan haumion. Las ni roha mamuji guarmu na badiay. Alahu buto hami na badia do anggoo. Disalut akapakubason ni parhalado ni Uriam padita nang sude parhalado partohonan do naso partohonan. Obasi mahami urajumi hami do Tuhan go dosa do hami marpamuhati marohami da dosa dang pangalosyon nami asi maroham sesa nasa dosa nami marhide-hide guar ni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho asi maroham amin. Marede hitas yan bukwede nomor 720 tapasat peliata tuadopan ni debata laut tu keperluan dana pensiun HKBP. Tatangyakon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silen lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalom may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasea kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asal lam hutadahami godang ni si leon-leon mitu hami asa lam girgir hami medok mau lihate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
manami na di banua gijang, say pinarbadia ma goarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lihon matu hami saderion hanguluat siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sondako Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim.